Idi orowane makkunraie, khususna makkunraie, aja tamattampu bawang. Aja tamattampu bawang, siladde toni mangideng, siladde toni mangeddeng, sisenna jaji ana'e kebali-bali. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatan wa salaman ala habibina al-Mustafa, sayyidil mursalin, Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Yang saya hormati dan yang saya muliakan keluarga besar Ananda Hamzah di Lamate. Yang saya hormati dan yang saya muliakan segenap rombongan keluarga besar Andi Nadi dari Kota Parepare. Mammagi-magi ahadireketta ri onrongnge mancaji sabbi na mancaji pattampa barakka, nasalewangeng hubungan rumah tanggana anatta iya dua, na engkasi matti undangan pole ri Kota Parepare makkeda e beseng meloni maccera ampo. Amin ya rabbal. Amin. Jamaah dirahmati Allah, idi ade'-ade'ta ri tana Ugi narekko mappabbottikki memang maramba. Tapi perlu ripaham makkeda ternyata iyaro ade'ta idi ri tana Ugi biasanna sisongko iyarega sisorongngi sibawa sare'e. Bettuanna ada, sininna gau'-gau'na iyaro tomatoatta biasanna engka tujuanna yasengngi sennu-sennungeng. Na iya sennu-sennungengnge napoji mato Nabitta. Nasaba magi riasengnge sennu-sennungeng, farello doangeng. Termasuk engkana iya dua ana'ta tudang ri onrong makanja'e, ri onrong matanre. Agaro passabarenna orowane tudang letti abio? Kenapa laki-laki duduk di samping kiri, kemudian perempuan duduk di samping kanan? Ternyata engka tujuanna iyaro. Aga tujuanna? Nakkelori iyaro, naparengngerangeng memenni orowane makkeda, "Ena, baja sangadi engngerangnge iyana Puang Allah Ta'ala makkeda, 'Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.'" Idi orowane mancajiki pamimpinna makkunraie, magi napatudang ri abioki, nasaba baja sangadie, narekko engka melo kaco-kacoi, engka melo ganggu-ganggu benemu, rampui kawalimmu, musorongngi benemu limonrimmu. Ampe tu lette abio, orani, nasaba ko maddampui, naakkai lima taunna, nasorongngi benena monri. Tapi simbolmi iye. Simbolmi iye. Tennia tu riasengnge ataruseng, tennia ataromposeng, tennia ajagongeng, narekko cappa kawali ri paddiolo. Makkokkongnge terlambat ni ketinggalan narekko mecaita cappa kawali ya paddiolo. Tapi otakta ri paddiolo. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mau tanya-tanya dulu pengantin. Ya. Hamzah. Aku ita ya Hamzah. Biasanna tu orowane rekko engka kumisna manipi, mawija. Aku tanya-tanya ya Hamzah. Paling setidaknya nanti Andi Nadi 12 anakta. Biasanna, biasanna mi ero. Tapi urasa malolo maneng mopa ya dua. Malolo mopa, narekko malolo mopa, kumui. Hamzah. Tabe, tacoba gere tangnga-tangngai rupanna ini. Tatangnga-tangnga cek. Maga mua apa-apa naditta. Ih, kamu mah. Tanra rio rennunna Hamzah, degaga werekkada nulle passu pole ri timurna. Mappakko? Andi Nadi, taita lakketta maka geretta. Maka geretta lakketta. Tapi tapahang na Andi Nadi. Iya Hamzah dua tellu tu makkunrai pura nabellai. Tapi luar biasa Andi Nadi, pilihannya Hamzah jatuh kepada kita. Itu perlu disyukuruki. Biarlah banyak mantan, tapi istri satu. Daripada istri satu, tapi pacar banyak di luar. Engka toga tu oroane, pura dibotting naki kedo kalolo mopi. Bangka. Asal mappermisi ko benena, "Ndi, meloka jolo lo anu, tanru tedong." Allah nadapi pangkajenne. Ndi, meloka lo Pare-Pare, Allah nadapi Makassar. Andi Nadi. Narekko engka burane, de namelo mengkalinga ada, de namelo renreng ke bolana, malemma pabburana. Engka baca-baca napagguruki gurutta. Pastikan, magi pi ribaca iye narekko matinro lakketta. Akko matinro ri lakketta, maddeppeni ri ataunna, duduk di samping kanannya, pastikan sudah tidur. Tasappuru-sappurui matanna, tabicik doccili ataunna makkeda, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Bettuanna ada idi oroane meloki riparingerrangeng makkeda, ingerang-ingerangi tania itu kallolo aja na tamassipa pada biasae, engka na bola narekko meloki messu engka aturan, engka parellu yonro mallaporo. Bukan itu yang dibaca Andi Nadi, tapi apa? Malemma mua dalam Al-Quran itu surah Al-Kautsar. "Inna a'tainakal kautsar." Itu baca sampai akhir. Ulangi sampai tujuh kali. Tiupkan telinga kanannya. Makko matoro, Bu. Makko matoro, Pak. Narekko engka makkunrai talliwa dandana. Engka tongeng tu makkunrai. Talliwa dandana. Asala maluasaki nanennaki ro makkunrai. Biasana messoki. Akko messoki nanennaki, tajjamba-jamba. Talliwa. Makereng metto. Makanya itu juga dibaca, Pak. Ko engka makkunrai talliwa dandana, bacakan surah Al-Kautsar. Inna a'tainakal kautsar tujuh kali. Ko anak-anak mabetta, anak-anak de namelo mengkaling ada, iya mator ribaca, tapi engka tambang ciki. Agero, paddongenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri Ibnu Abbas. Aga paddongenna Nabitta, "Allahumma faqihu, Allahumma faqihu fid din wa allimhu ta'wil." Itu dibaca. Taseppungngi sare'na anakta, insya Allah marengkalinga ada itu. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamzah, baja sangadie, narekko engka beda pendapat ki sibawa beneta, aja mua tamaladde macai, nasaba idi oroane makkunraie, narampe memeng sa tomatoatta riolo makkada, degaga bulu, degaga tuppungenna, degaga salo, degaga lekkorenna, sininna tu hubungan rumah tangga engka maneng masalahna. Engka maneng masalahna tauwe. Engka maneng masalahna. Cantik beneta. Engka tu masalahna. Nasaba biasanna makkunrai cantik e, mega makutti. Tapi urasai beneta rajin mua. Rajin. Jadi tetap engka masalah. Makanya Andi Nadi dan Hamzah, baja sangadi engka masalahta, maka selesaikan dalam rumah. Selesaikan dalam rumah, selesaikan dalam kamar aja na tapassui. Akko de'tona parellu naissengi matoatta, de'tona parellu naissengi indo ambo'ta, aja na tapalettukengi. Selesaikan dalam rumah, selesaikan dalam rumah. Apalagi kalau kita mau curhat, jangan sekali-kali curhat di media sosial. Aja ta curhat ke Facebook e, Instagram e. Terlambat i Hamzah lesu ko bolae. Tappa massappa ki ko Facebook e. Ada yang lihat suami saya? Aja na ko Facebook ta sappa, engka tu nomoro'na. Telepon mi, telepon. Tapi narekko de nakkai, tinggal sabar, tunggu respon. Mappakkomiro aja tasappai ko Facebook ini. Termasuk itulah rahasia tips-tips yang harus dipahami baik Hamzah ataupun Andi Nadi. Kemudian, naparengngerangi gurutta Sagena sengka beberapa hari yang lalu. Makkedai, idi orowane makkunraie, khususna makkunraie, aja tamattampu bawang. Aja tamattampu bawang, siladde toni mangideng, siladde toni mangeddeng, sisenna jaji ana'e kebali-bali. Maka belajar, agguruki bagaimana supaya anatta matu ro merengkalinga ada. Supaya ro anatta mattuju laleng. Maka Hamzah naseng akorangnge, "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Tengngerangi ro Hamzah makkeda idi orowane paggalukki. Berarti idi mattaneng. ne makkunrai galungngi, berarti ne ditani. Hamzah. Berarti narekko mattaneng-tanengki harus ipakanjaki bibi'e supaya makanjai tuona, harus ipakanjaki galungnge supaya makanjai tuona. Maka hal yang pertama yang harus dilakukan Hamzah adalah ita-itaki esso narekko meloki mattaneng-taneng. Ternyata engka esso makaminang makanja, engka tellu esso nasunnakeng Nabitta, yaitu Senin, Kamis, dan Jumat. Senin, Kamis, dan Jumat. Kemudian ada waktu yang bagus. Aga iyaro? Purana massempajang subuh tauwe, purana massempajang loro, sibawa purana mangaribi. Iyaro kaminang makanja narekko meloki jajiang anak masoleh, yarega masoleha. Ustaz, bolehkah setelah Isya? Wedding sa. Wedding sa, jadi sisalani tu pada motidi paggalungnge. Narekko meloki mattaneng-taneng, wettu tikkai, musim kemarau bagaimana hasilnya, degaga wai? Begitu juga yang namanya kehidupan berumah tangga, maka cari-carilah waktu yang afdal, Hamzah. Cari-carilah waktu yang afdal, Andi Nadine, supaya iro anakta matti marengkalinga ada, na engka paewang, na engka ribangga-banggakan, na engka iyaro yaduang, gettekki iyarega nassabareng toli lolongengngi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Andi Nadine, malemma'mi sebenarnya tu tungkana purani. Siddimi bawang tu, duami tu bawang parellu mujagai. Iyaro makkunrai dua tu bawang parellu mujagai, Andi Nadine. Aga ero? Dua ulunna lakkemmu parellu mujagai. Nomoro siddi, ulu yasenna aja nakita-ita, ulu yawana aja nakatama-tama. Iya mero. Iyaro urane ini, tabe taparjangka dampe. Engka tu matoakku iya maneng, iya maneng lette yolo matti isakku. Muni tu maga bateta makkuraga. Iyaro matanna burane, asal engka lala-lala naita, mesti tu mila-mila. Maka perbaiki servismu di rumah. Aja nakaita-ita lakkemu, na aja nakatama-tama lakkemu. Ini menjadi persoalan. Kemudian, Hamzah, tips yang paling sederhana untuk menyenangkan istri supaya terjaga hubungan rumah tangga itu, tapahangi sipa'na makkunrai. Aga sipa'na makkunrai? Massipa arung, massipa anana. Jadi baja sangadie narekko micai Andi Nadine, malemma matu pabburana, pakarajai, pakalebbii, aja tabali-baliwi. Manja-manja. Ko micai gampang. Alai motoro e, ndi aga melo tanre, aga melo telli. Itu obatnya. Ko micai, malemma tu, kaddoi pole monri. Tenang itu appenedding. Muni tu nasampe ko makkeda, "Eh, macaika, macaika." Kaddumui. Paja matu matu. Paja matu matu. Asal coni sampe limanna. Ai. Selesai itu persoalannya. Mappakko itu bawang. Tapi kalau sama-sama marah, micai Andi Nadine, Hamzah juga marah. Inaro biasa reppa kacae, reppa penne, talitta televisi. Magi pada-pada ki micai. Maka salah satu di antara keduanya, narekko engka micai harus mengalah. Harus ada yang mengalah. Narekko api pada api siruntu, iyanatu biasa mandua. Iyanatu biasa mandua. Maka tipsnya, narekko iya dua, salah satu di antaranya marah, maka mengalahlah salah satunya. Narekko pale natalliwe seddinna, siladdekki tahangi, siladdekki perrengi, aga napaggurungekki agamata, iyanaritu majjenneki. Iyanatu bawang. Majjenneki. Saya kira itu yang bisa saya sampaikan untuk kedua pasangan kita yang paling terakhir, Hamzah sama Andi Nadine. Yang paling penting itu, narekko meloki salewangeng, aja lalo tapugau'i nacacca beneta, makkutopa ri idi bene, aja tapugau'i nacacca lakketta. Iyamitu. Asal pada-pada ipugau napojie, aman negara. Saya kira itu kita tutup dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan rabbana lakal hamdu. Kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Rabbi ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alhuma sakinatan mawaddatan wa salamatan fid dunya wal akhirah. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.